اسمع، هذا طفل يخاطب الطلاب، طلالبه ماشي طلاب، يا يبلعط فيهم ويصفقوا لهم. أقول لكم فقط أننا في خدمتكم، مش أنتم في خدمتكم. Les étudiants تاع عمهم تفون يعرفوا غير يصفقوا. لأن من خلالكم ومن خلال خدمتكم نخدم الوطن ككل. اسمعوا les étudiants اللي يحبوا بلادهم تاع الصح، les étudiants الاحرار ماشي تاع التصفاق. Président, au cours de la révolution de l'indépendance, un simple voleur de boîtes de sardines paye. Mais aujourd'hui, un détourneur de fonds se trouve acquitté. Mais pourquoi? Suggestion. C'est ça l'exemple. Suggestion. On vous demande, Monsieur le Président, de faire une enquête sur les finances pour les présidents des APC, et cela à partir de leurs élections, et une enquête aussi sur leurs proches. Ils construisent des bâtiments, des villas au nom de leurs proches pour ne pas les accuser, je dirais bien, de voleurs. Une question, Monsieur le Président. Que méritent de tels présidents d'APC? Une suggestion nationale. Donnez-nous la possibilité, Monsieur le Président, d'assister dorénavant au séminaire des présidents d'APC pour pouvoir les coincer. Enfin. Merci. تعلم يصفقوا les étudiants الاحرار على طالب كيما هما، ماشي يصفقوا على واحد يبلعط فيكم. نوضوا يا طلابه، نوضوا نوضوا يا طلالبه، وليتوا على بالكم. إذا كان فيه ناس اللي un problème de détournement comme dans les faits, يعني ce président d'APC qui a volé ne restera pas encore 24 heures dans sa responsabilité. ما يقدرش يزيد 24 ساعة في المسؤولية نتاعو.